Abatuura ba Nsiika Town Council nibagira ngu abeebembezi baabo babanagiriire obutabateeraho emyanya y'okurundaniramu kasasiro. Kutoora ndibata obubuyi ntoora ndibata obubuyi mbwenu ninsaba Town Council eturwaneho etureetere dustbin abantu tufune ahu twateeka obubuyi ahabw'okutoora kasasiro buri hamwe hoona etureetere dustbin tuteeke kasasiro. Kasasiro twine baraba nitwetaaga dustbin nangwa nka mukaaga ekicweka ky'okuhaza enkaina. Okaza nk'ibiri hasigare tawuni terabaasa kugira ngu yagira obuyonjo ahabw'okuba turi kubi munonga nituza kuhikamu endwara. Kurugiirira aha batuura, emisharuuro yaabo ekyendeire ahabw'enshonga y'ebicupa, ebiveera hamwe n'obundi burofa obutarikujunda obumazire orwezo omu itaka ryabo. Ekintu ky'obuveera aha kikwataine n'amataha gaitu omuri Nsiika Town Council nk'okuza kuhinga nk'emboga, kuhinga za kabegye, ahu okutema hoona otomere ekiveera. Ahu okutema otomere ekibuyi. Twahikirira abeebembezi ba Town Council kandi aba baatugira ngu okurwanisa kasasiro bakutaire omu mbarira y'omwaka ogu n'amatsiko ngu kasasiro egi neija kurwanisibwa. Nitubureeba ahabw'okuba turiyo nitupuraninga tupuraningire twateeka omu bagyeti okugura omwanya gw'okunagamu kasasiro egyo kandi twempuroyingire omukozi Arikutotoora kasasiro egyo buri izooba akagiteeka omu mwanya gumwe akagyokyezamu. Omwanya gw'okugura kuraba twateekamu kasasiro egyo ku erikuba yaakanyire omu bwire bw'omu maisho nitugira ngu tawuni obu eriyo neeyongyera kukura nituba nitwetaaga omwanya muhango gw'okuraba twabiikamu kasasiro egyo. So egyo niyo nteekateeka ei twine nka tawuni kanso kureeba ngu twatebeekanisa etawuni yaitu yaabaasa kugyenda kurungi. Gashakwa Juliet Charles.